Lele. Yo behrê cora est, nomey Ray o. Vingen tu? Ha. Şun gerin bizon xu deware yerenên, şun gerin bizo şun raşt xeley kuen. Ber kuyen vun Xelef, we vun hey. Vun ez ma gongir ez, ema gon tu gêno. We vun gongir, vun eke gon mi mek, vun ez xu temiz keno. Vun xu şuyeno. Silaweton xo on, siba en çaxona saet id bî. Wez vun tamam dato. A saet id şun vun ez ma gongir, vun ez ma û Xelef. Xelef vun ti gongir, vun ti emê serê çimon mi ser. Vun ek ti gongirî ti marda xeylînî. Vun ek ti gongir nî xel marda tu eno. Ona espirî keno. Vun ek ti gongir ti marda xeylînî. Vun ek ti gongir nî se xel marda tu eno. We aca vun tiq tiq tiq, ne vun may tu gaw mi mero. Ha. La. Ona.